Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya News Arkan TV r torfóttu añí así Muhammad Shakir Arkani. Aijja onárar muúntu kissú kúcir hotá loi aiccí. Hók hoó de ín no aze, na hók hoó de yían azi zagói. Zoldittú zoldi azi zagói. Hók hoó de yían, na hók hoó de yían. Toi yíanolla bóli aijja onáráre kissú hotá hoiyúm de eçé, onárattú ín fúniyóre amol gorá foribó, ar ibrit hásil gorá foribó. Tóile yíanttú hotó din age, 2 din age félla, añí ekkán video lamailam, añí hoóilam yíanot. Tóile onára beggúne yían loiyóre thé goríyore saiba. Soónor baade hotá yían ki ódode ór náki no ór. Acá gorí báiyainde agottú yían sai. Ké ki ba ami boji sob koriya. Ekdom musolman ké ki boji de kene. Fúni saile hoiba. Assalamu alaikum. Walaikum assalam. Baba, keén asó? Bála así, Allah de. Ye abbu amar juni genji, ar ekzon manúic hati diye, buzó na bái? Ji. Genji ba ami boji sob koriya. Ekdom musolman ké ki boji de kene de. Ar bála. Genji ba borote kem 17 maze gilam. Magribor namaz forar somoi gilam, uzu bani niya. Ar ARSU r ekzon mastor asé. Ibar nam bóle Shofi. Shofi. Ibar pulice fon gorí, pulice to aine, ar dóri di zailo. Pulice zehón deikké ami ikkar manúic no, Indiyar manúic. Notun kolma fore musolman ói. Ar genji ibar karone amare pulice dóri di zailo. Ibare hoitte bái, tui zasai basai gorí dórta. Pulic fon gorí anta. Ami to Rohingya manúic na, ami hono guruf no gorí. Ar kile tumi bái dórta saiyó. Abba Ammar Juni bóle Kiristan. Iba muke hoiye de. Iba ki? Kiristan. Iba Kiristan hoiye de. Iba zodi Kiristan ói, baki beggún dór Kiristan óibo. Ar guruf zin asé? Beggún Kiristan óibo to. Ibar hotá de, iba Kiristan óile to beggún Kiristan. Naki no? Ami zodi dol gorí na, ontoto dol goijjum, ami ARSU dol goijjum, jihad goijjum. Ar ne óile zotogula lok asé, ami tatar loi zar bossu. Tuáñra hono din iba na? Goijjum. Há? Ami zaiyum. Ami goijjum ARSU bokka dei. Kali kun khanti bokka lagis go. Doktor Yunusor kase bisari bisari. Onora to fúni faijjo. Yíanottú ki buzí faijjo? Yíantu 2 din age, tóile 20 tarikot óibo. 20 tarikot, ar noóile 21 tarikot. Mone no gorér, bái, matá thík nái. Añí video lamailam, zen niki ARSU, ARSA moidanor mazé zibá ham gorér, íba loiyóre mani ettefak on, ettefak óibolla ARSAr murubbi ókkol ARSU ye dhaikká hoódde yían onora beggúne fúinno, ar social mediar mazé bout dhoilla bodhoilla hotábatta ókkol soillé. Te ebar só, ibá uggúa murubbi sáb Indiyar manúic noiya musolman óiyore Bangladecor muhajir kemot aiccé. Íbattún bazuwa cúndor laiggé, gat diyóre namaz foitté giyé de. Eçé ARSUr zimmadar ókkole fulic dhaki aní dóra diye hoitó sádde, hoiyé de. Tó onora tó añár hotá yían hoó loi, yían loiyóre mil háiye né, mil háiyore ódot aiccé né? Yíanolla bóli hoóidde, ARSUre ze biccác goríba, uggúa magi maiyafuaindóre biccác goríle aró bicí behétor óibo. ARSUre ze tará niki biccác goríba, ítara uggúa magi maiyafuare biccác goró, bout bála óibo. Honó ARSUre añáttun deite mon no hoódde no, ítara yó musolman bóli hoiyé fúinni, ítara yó Rohingya bóli hoiyé de fúinni, honó asor lagedde no. Fúinni de yíanottún asor no lage. Mogor ítara ful Kiristan de yían sóngori hoilé hoppara de yían. Kiyá? Ítarar muke zodi hoi faijje hoilé Abu Ammar Jununi Hafizullah, Rohingyar uggúa raza, íba zodi Kiristan hoiyé de zodi hoilé, ARSUre ki hoó foribó? ARSU zedún asé, ARSUre zedúne support goré, ARSUre zedúne muhábbot goré, edún beggún Kiristan no, ful Kiristan. Kiyá? Kiristane Kiristanor kodor buzé. Kiristane Kiristanor muhábbot sine. Mane, etolla hoitte ARSU hoó de íba Kiristan, Israil, ARSA loiyóre zodi Arkanor difai gorédde, Arkan Rohingya Salvation Armyr mujahidottú zodi ettefak ówa forer hoilé, ARSA tonzim e mujahed íba uddúa Arkanottú nelai félai añára Rohingya koume. Añára dec noloiyó. Añára decór hók noloiyó. Eén hoiyóre. Kiyólla, noiya gorí mone hoilé añára noiya uggúa endilla gorí añára gorí félaile goríyum, ar noóile dec noloiyum. ARSA loiyóre zodi ettefak óiyore zodi dec luwa forer hoilé, larái gorá forer hoilé, ARSA jomator iyan hoijjá. Onoráttu zodi ARSA sára zodi, ARSA zodi fek bazedde zodi óile, ARSA sára zodi ham gorí no farodde zodi óile, Arkanor zobinot onorá neiliyóre zogói. Añárálla Allah asé, añáráre Allaye banaiyé, añárár hámaka cánti honó ekkántu na ekkántu añáráre dibo. Tóile onorá bútore bútore yíano goittó sór falla, añárár Abu Ammar Jununi, Hafizullah, íbaye mehénnot goríyore Arkanor Rohingyalla bóli, Rohingyar zobinolla bóli, kouwot ókkol goijjé de íin loiyóre, yá ARSA fek baijjé fán lagettó. ARSA fek baijjé de yían, úde uggúa gonzi gaa diyé de, Bangladecor muhajir kemot. Yíanottú buzí faijjó né? Zodi ARSA zodi fek bazedde zodi óile onoráttun saiyó, ettór mazé. E ARSA jomat íba, Kiristanor jomat, Israilor jomat, añí onoráre kiliyar gorí sáf gorí hotá hoói diyé. Uggúa namás foitto giyé de, uggúa Allar uggúa oliyar nan uggúa manúic, buzurgor nan uggúa manúic, Abu Ammar Jununi hoódde íba. ARSA ttú uggúa alem bóli hoó, zalem bóli hoó, uggúa mastor bóli hoó, uggúa dhaktor bóli hoó. Deikkó né? Ze etonó dekí, etonó ma tosbí, etonó ma Allar zikir, Allar dhor diyan. Zibá niki Háfez Ataullah sáb asé, íbattún. ARSA bútore endilla uggúa insán deikkó né? Ítara de honó musolman no, ítara de Kiristan, ítara de Israil. Onorá deikkó né honó? Tarforó tará hoódde Abu Ammar Kiristan. Ei, ARSA goródde, ARSA zimmadar ókkol, ARSA ókkol. Ekkaná gorí óile sógor mazé forda raá foribó. Ek din né ek din tura ARSA jomat íbar dulonor fuaindór de fot dóriba. Ek din né ek din. Tuáñra loiyóre añí selesot dilam. Tuáñrattú ek din né ek din Allaye gorá faibó de tuáñrare. Hámaka ARSA goródde, ínor uggúa dulonor fuaindór de fot dóra foribó tuáñrattú. Tuáñra táijjo néki? Añára Bangladecór mazé foicá marir. Añára Bangladecór mazé mone hoóde en gorí faijjum. Mone hoóde endilla soli faijjum. En hoóde néki? Allaye beggúnoré añárar Cék Burhán sábe hotá ekkán hoiyé de fúinno falla ere. Beggúnoré kouwot ala no raké, ar kouwot nái de ítare kouwot sára no raké. Ei ARSA ókkol, tuáñrare Allaye kouwot dil, loi giyói de kiyólla, kuallan sáiyore engori lati mari, loi giyói de kiyólla hoó fare na? Tuáñra endilla koumor sógor mazé hál foijjó banai de kiyólla hoó fare na? Hásilotor dabai nai. Buijjó né? Beci lub goille faf ó, faf goille mittu ó. Tuáñra ARSA jomat, ARSA zimmadar ókkol, ziín niki bura háñtthaic ókkol dec bidecór mazé hóratkar, íine beci lub goijjé, etolla faf óiye tarár. Beci faf goijjé, etolla giyói mittu ór. Ar noóile ARSA ttú, ARSA nam diyóre, hon zagat giyé de no moriyóre firi aiccé de. 10 zon gile 12 zon more. 60 zon gile gene 70 zon more. ARSA ttú moijjé de dekí de. Kiyá, iín Kiristan de tolla, o jahannamor gun jahannamot zagói. ARSA re zaiyóre manúic moijjé de iín, uggúa dó jonnotot zaibo de yián buli tuáñra zano néki? Ek fúra dó jonnot no dibo taráre. Fura koumor bodduwa asé de tolla. Hotá buzí faijjó né? Te etolla hoóidde, ei, ARSA re yó, ar ARSA r jomator yó. ARSA r jomatóttu ARSA r fen no bazók, ARSA ttu ARSA loiyóre ettefak óibolla fen no bazók. Añára Ruáingga koume no maniyum ín. Óile ARSA ttu gora foribó ekzon, ARSA ttu gora foribó ek fartittún, ar noóile ARSA r jomatóttu gora foribó Arkan maijja. Añára honó ek dháiyore modot goijjum de, honó ek dháiyore añára ki bála nozore saiyum de. Ere dui jomaat zodi mille óile, logo zodi duwá óile, óiye óile, añára ínore no maniyum. Añára logo duwá ín loi añára Arkanor mazé jihad no sai. Añára larái no sai. Hotá buzí faijjó né? Te etolla hoóidde Ruáingga koum, am pablik, añár nan, onor nan, añárar nan ziín niki pablik ókkol asó, onora beggúne ekmot ó. Itará zodi dui dháye zodi milile beggúnore nelai do, añára bóliyum, añára Ruáingga am pablik ziín asé, ín bóliyum. Añára honó logo yó no sazaiyum, añára doñl loi, gulai loi, laçí loi, añára aiyum muúmikká. Añáráre modot goré, noóile añárar gín añára laçí loi fari, doñl loi fari, añára zaiyum. Toóu, ARSA r jomaat ibá Arkanor mazé góli no faribó. Israel ibá zodi goille óile, fura koum aró 100 bosóror tola zaiyum goi. Fura koum 100 bosóror tola zaiyum goi. ARSA zodi Arkanor mazé goille óile. Báiyain, tuáñra ki tháizo de? Ki koumi? Ki hásorot? Ki Israelor fuain? Tuáñra ARSA r uggúa bazu gaa diyé de, keéngorí fulic dakiyóre dóra dór. Eé? Fulicore íbaye cúndor gorí buzái zainné de na. Abbar aiyóre ki hoódde? Aññí honó dol nogoittám, yá aññí doló goijjúm, fathíyo goijjúm. Aññí ARSA goríyum, ARSA mazé hamó goríyum. Añáre tuáñra laráir mazé moidanor mazé loizaiba né hoó? Kiyór sáte hoiyé de, bidiyór sáte fura duniyar muúntu. Eé, onora ziíne niki ARSA r zimmadar ókkol, ARSA re muhábbot goródde manúic ókkol asó, íbare noiya dulá sáñzaiyóre Arkanor zobinor mazé loizagói. Íbare noiya dulá sáñzaiyóre matát tulóti suma di di, théngot tolla foijjonto suma di diyóre Arkanor mazé golai félaibo íbare. Íbar zanor hefazot nái. Yá ARSA ye ar din faile guli gorí félaibo, mari félaibo. Yíanolla bóli aññí onoráre e hotágan hoóidde, manúic íbare, añár bái íbare, onorá biyar dulá sáñzaiyóre, biyar dulá sáñzaiyóre, endilla muhábbot gorí, matá mazé tas findaiyóre, íbare Arkanor mazé golai félo. Íba mujahédor laikká manúic. Íba mujahédor laikká manúic. Íbare Arkanor zominor mazé golai félaiba bóli aññí acá gorí. Ziín niki ARSA r zimmadar ókkol asó, ARSA r báiyain ókkol asó, ARSA re muhábbot goródde báiyain ókkol asó, onorá íbare Arkanor zominor mazé zoldittú zoldi foron golai félo. Kiyá? Íba koumolla abas tuillé de, musolmanolla abas tuillé de, Ruáingga musolmanolla. Toi ARSA hoó de íbare, Arkanor zominor mazé théng uddúa dito nodiba, hontú théng diyé de, yíantu meçi uddúa kuri félaiba. Meçi, meçi. Social media no. Arkanor mazé zadde ARSA re muhábbot goijjíl de, 70 bosór age, e maincór kuñc foijjé de meçir mazé Arkanor zominot, íin uddúa meçi kuriyóre félai de. Ítarattú Israelor bac baijjé. Hotá buzí faijjó né báiyain? Kiyá? Ítarattú insaniyot nái, ador muhábbot nái. Allaye taráre mana moto insaniyot hodin taráre no de. Háire duniyai. Ki hotá fúnilam de bázi ókkol. Acá gorí de beggúne buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar bidiyóre saiyé de yíanolla beca beci cúkuriya. Ar muúntu noya noya bidiyo ókkol saito mone hoilé añárar cenelore subscribe, like, share ókkol gorí.